that some families are going through a lot, but it is very disheartening seeing such kind of a thing in the market today. It has gotten to the extent that a lot of families can no longer afford two full tubers of yam. I interviewed this seller today and I asked her, why is it that yams are being cut and tied into nylon like this? And she explained to me that a lot of families can no longer afford the full tuber of yams. Hence, they had to cut it into tiny pieces like this. Ó ti lọ. E don go. Nigeria don go. Wetin we dey produce for this country again? We dey cut am. We dey cut am. Ah. There are some places in countries so that no matter how economy hard, that domestic produce something, e dey cheap. E still dey available. E still dey available well. Nothing go make am go up. It's accessible. Very soon, cassava, dem go dey cut am too. Very, very soon. It's a pity for Nigeria. It's a pity. Now, those one wey dey cut now, na go now dey sell am. Because e still get some family, those one wey dey cut, wey dem no fit afford am. Dem come grind am, come pack some give them. My God. Give them one or two spoons. Have mercy on this country now. It's getting worse. Which mercy? No call God for the matter. You know why I say we go have mercy? Why? If you say na kpai you wan kpai all those leaders, we kpai them. But no, we need to, as in, no, I know pray. God don do everything for us. No. Pastor Adeboye, other religious leader, Sultan of Sokoto say, pray for your leaders. The Bible said, pray for your leaders. Nigeria leader no be people wey dem dey pray for. So you must pray. No, no, you get some leader wey you go pray for. No, you must pray. If you say like, I dey always forget this man name. This Enugu, na Enugu or Abia? Abia, Alex. Otti, Alex Otti. I fit pray for somebody like that to get more long life. This Niger State governor still dey try. Confirm. I never confirm him own. Like the Otti wey we dey talk about, I fit pray for that kind of leader. But you see other man no mention it. You see others. We no need to dey swear, pray for, na swear we dey swear for them now. Abeg, pray for them regardless. Na God know wetin he go do to them. Pray for them. Okay. Well, that being said, let's talk about Toyin Abraham. You know, he's a really great supporter of Tinubu. Recently, Toyin Abraham met with Tinubu's son. Now Tinubu's son, Seyi, tell am say, I am forever loyal to you the way you are loyal to my father. Now people dey blast the Gumati now. They blast her, so they call blast her whole family. Her own children join am. Hear wetin she talk. I have been bullied again. Out of everything, you had to curse my child. You had to bully my child. Curse my child. Curse my daughter. Curse my husband. So people are angry. That means you have to curse my child. You have to curse my husband. You have to curse my family. For what? For what? Over what? Auntie Iyabo, can you imagine? They're cursing my child. They're cursing my child. For what? I have been quiet. And Big Sam, Mama sọ pé kí n dákẹ́, my husband would say I should keep quiet. No, I'm not going to keep quiet anymore. I am taking this up. They will put up my picture of my son, my daughter, and be cursing them because I made my everything I do in my life, even when I go to the cinema, when I make movie at the cinema, I do not spend the money alone. People. You guys will think it's a joke. I will not take sorry. And I'm not joking. My husband does not look for trouble. You bully that man. You keep bullying him. You have to take it to my 4-year-old son. You have to take it to my daughter. Because of what? If na you be the woman, be the family, you see your mother dey go market, na go market, go buy quarter tuber of yam, make dem cut three times. You dey eat maybe two pieces of yam with oil. You come accidentally get data for phone. You come check your phone. You see say Tony Abraham dey support Tinubu. Wetin you go do? That's why I say, man, self-center. But they only insult the husband and the baby. Eh? She dey cry. She wey she support, who make us dey like this. If we cry give am, she for no go internet for her life again. She for run for internet. Now only one person, or maybe highest, maybe 10 people, insult am, insult the husband. You block the people. You block the people. Why e come take affect me? You come even mention say the money wey dem make for cinema, e give us to you people. I never chop your money before. Block the people. The issue is that sometimes, you see, they insult the husband, innocent husband. Your husband see where you dey do marketing of Tinubu up and down. She no come say, "My wife, come here. You are not a politician. Sit down there. Na film you dey act. Respect yourself." Since the husband no fit caution you, you sit down. She go collect. You go collect. Only the one wey fit pay me say, But you support men. Women should be independent now. She no be slave now. No, no go there. The talk dey different. If I say woman should be independent, no mean say the man no be say the man no be head of house. I can tell you what to do and what not to do in my house. You get my point? So now your career is to act movie. I know you are a actress before I marry to you. So you are not a politician. If you say you dey into politician, I know say e don dey your blood before I marry you. So for you to dey do cho cho cho, and when you dey do cho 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 for the politics, me as a husband know say me, many people dey against this person wey you dey do politics for. So one day, one day, only wetin fit set you out if the country dey, pew, e don go well. Everybody, "Ah, Toyin, thank you, you try, you dey among people wey support this man that year." But the country no dey well, and Nigeria, everybody blood dey hot. Nobody wan know how Tinubu wan do am. All what we know, we say everything dey alright. Because he promise us say e go dey alright. No, I give her time now. Ah, with time, we don reach 1 year o. No worry, time dey. 1 year now, we don dey cut yam dey sell for market. Time dey. By next year now, maybe na groundnut we dey break into pieces. Time dey. But you see this, you know, I go, if person never chop, you no dey know when, if person never chop, e dey forget home training. You understand? They say hungry man is an angry man. Angry man. That's why person dey carry gun, wey never carry gun for your life before, but hunger go make am sabi gun. Toto Abraham, just take am easy, eh? No, we go fight them now. We take it easy. Just take am easy. Go fight them. Just take am easy, abeg. Take am easy. But you people also, please stop insulting people's husband and people's children, abeg. Eh? No, that one too, on a very good day, is very wrong. If I offend you, come to me directly. No carry my family member wey no know wetin I do. No carry them join me. But for China, if politician thief, they dey rub and join the family body o. Yeah, because you follow chop. They no dey talk say They follow chop. Your family dey innocent o. So make people still take am easy a little bit, eh? That one dey, that one But hungry man is an angry man. You understand? The person dey lose home training. By the time you don see na garri you eat today, the garri no even much. Afternoon you eat garri, you no even do much. Evening you won't, you no go know where you talk say, "God punish." E get wetin happen for environment. That man is a kind of peacemaker, very quiet man. In the morning, you stand with suit and tie, you go work. In the evening, suit and tie, come back. The day man see that man dey fight. Eh? The man vex, pull tie, the suit finger am. And even we wey dey environment, eh? We know say something is wrong somewhere because no be this man. So now we no wan even care who dey at fault or not, because we know he's a peacemaker. Oga, no vex. Well, no worry. We go deal with am for you. Just to, because, but by the time you check it out, wetin make am fight? 100 naira. So now, you know, everything get limit. Now you na tire. We tire because, and everybody, nobody blame am. Because e dey hot. Because e dey hot. So Tony, no vex. The people wey insult your husband, you and your baby, the person tire. Tire. And the person know say you dey among people wey support am. Wey support wetin make am tire. So you go collect both as go small. On their behalf. On their behalf. So that just na So make we check this other video out for man wey come house, come find out say wife no dey gree dey work. Every day na the matter dey happen o. My people, na see wetin I dey talk. Na see am, if I dey talk, you go be like say person too dey talk. Make una see wetin I wan show una. Shey una dey see am? I just dey come back for work so now. Una dey see am? Una dey see? This house na house wey woman dey, woman wey call himself wife. See am? See, una see am? See kitchen, see woman kitchen. Make una dey see am. See am? This one na wetin I buy come when I dey come just now. See am? See woman, no be say work e no go, work e no go, farm e no go, school e no go. Make una see am. See ground, see parlour, see everywhere, see am, everywhere dirty, see house dey smell. Oh God. See am. This woman, e no go school, e no go work, nothing, nothing. Make una see. See am, see kitchen, see am, see fly everywhere. I no worry. Ma go show una something. You know say if I dey talk, e go be like say this man too dey talk, too dey talk, too dey talk. Make una see am. See am. Monica, where you go since morning? Na be wetin, which work you go since morning? Na be wetin I wan ask you. Where you go? Make una see am o. This cloth na since 4 days. Na this cloth dey here since 4 days. E dey wash the add join am, wash add join am. See am. Where you go since morning? Eh? Na one of my girlfriend wey come here, he say no know where for dey sell something. Now I carry her go show her the place where for dey sell something. One of your girlfriends here, you see how shameless wey you be? You see how shameless wey you be? Your girlfriend, you carry your girlfriend go supermarket, you no fit maintain your house. Okay, that your girlfriend no fit advise you say, ah, abeg, first clean, first clean o, your husband go soon come. That one no fit tell you. Show me your friend, I will tell you who you are. You see, na two see una life. That one don clean your own house. You come carry am go show where supermarket. Your house come look like dustbin. You see how liability wey you be? You are a liability woman. Work you no dey work. Nothing wey you be, nothing wey you be for this world. Your own na to dey chop, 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 chop inside dirty. Dey look me with that your useless eye. Your own na to dey chop for inside dirty. Eh? Work you no go work. Nothing wey you dey wey be for yourself. You carry person go supermarket. Your house be like dustbin. Now see am, see am. Na night dey spread, na night dey spread bed since morning. Wetin be time now? Almost to 4. See am, na night dey spread morning bed. See ground, see, you never even sweep, not plate you never even wash. I shame for who no shame for you. Nonsense. Me, I first talk put now. Talk, talk, talk. Man, you are a useless man. Yeah. Okay. Na useless man he be. Okay. He no see all those things before he marry. I see you today. You are a useless man. Because personally, na wetin I be want to be that. And you na one na dey abroad, you na say women are not slave abroad. Women for abroad, if girl make dem teach well for here, go abroad, automatically 99% of them don automatically become English woman. Dem no dey wash for house. If you meet the one wey dey wash, be lucky. You are counted among the lucky 1%. See the girl sef, even me sef, I come dey pity the woman. No, no, so I come dey pity woman because na woman. With the way the man come dey embarrass am. Because say na woman, I come dey get small pity for am. Oh. If na man no dey provide money for house now, even if the man wan explain, I no go pity the man. You know wetin I observe for the video? I for blame the man based on maybe na all this guy wey dey Yankee, dey come Nigeria, just come marry, go back. Because if you date this girl, Yes, exactly. No how. You go know. No how girlfriend go come my house. Some girls say dem no dey do am o, but no be, I no buy the language. If girl come my house, and I take you serious as my girlfriend, you must clean my house before you go. I must not even tell you. Say I eat or you cook for me, I chop. Say, because I mean, who the food man chop, who go wash the plate? Now from there, or maybe you go visit your girlfriend for house. Your girlfriend will come visit you now. If you do weekend, you know from there. Maybe you go visit your girlfriend for house. You know. When you marry a dirty woman, you marry a dirty woman. Nothing will change am because she's dirty. That's why sometimes you see couple wey both of them dirty, e dey worse. Some one dey wey be say the wife go clean, the husband go dirty. The husband na anyhow man. You go come put cloth, good make husband dirty. Wey wife clean. Yeah. No, I'm just, no, I'm just, dirty, husband clean, wahala dey o. I'm just talking generally. And what I notice from that woman, she's dirty, she's lazy. Because if woman no even keep anywhere clean, and she get friends. You know wetin? If woman no keep anywhere clean, you know the way wey men dey cherish sitting room. Based on say, this is my own room. I wan listen to news. I wan do this. I wan do that. Because for house, I prefer wey sitting room clean pass anywhere. As for me, based on say anybody wey dey find me come, na there dey sit down first. Na so most women dey fight. Their kitchen and their bedroom no dey ever dirty. So for you to keep kitchen, bedroom clean, sitting room must clean. You get my point? So now, she now, the kitchen F9. Even the road to kitchen, to the step. But na foreign, na outside country they dey, because the building, the pattern of the building. And that house looks as if they are not suffering like that. They are no, they are well to do. So now, only wetin I just see, the woman is dirty. Yes, she's dirty. But I only observe one thing. One way or the other, she still respect the man. Yeah, she Because many woman, you never talk A upon everything wey the woman dey talk, dey insult am. She keep quiet. She only explain and say, an explanation myself come make am worse. I escort my friend to supermarket. That's say the girl no go school. That is why my house dirty. No, if you do that, she never go school. But very soon, that girl go go school for abroad. No, if she go school or she no go school, so far she quiet when the man dey talk. See, it's okay. I said now she don dey follow friends. Very soon, if she do one course or two course, that house, make that man dey shout say e no dey clean. That man go comot for the house. If you be sure. That man go comot for that house because of harassment. Watch and see. If you be. See, Nigerian men for abroad, they think say they're smart. They'll come here, come marry girl, may no get sense. Because that girl look like quiet person. But don't worry. The girl go soon go school. That's why for men for there. But if you check it out, no be new couple. Do you know why I say so? Na almost new couple. Do you know why I say so? Why? The sitting room wey the guy pass, baby bicycle dey there. So they no dey, they no dey. And this baby bicycle wey dey there no be worker bicycle. So they no dey, they no dey now. They don dey like 3, 4, 5 years. So any woman wey dey with you outside for 5 years never change, still believe if e dey with you. He never go school. Yeah, the guy tell you say one way go school. He never go school. No, the question All those guys for here, they quickly carry woman go there. They go fall, they will knack belle give them at once. Eh? If they tell someone go school, say, "What are you going to school for?" No, because they don't want me to move and go school because of they are afraid Yeah, that one dey. of the knowledge that apple make that woman go chop. We go tear They go eye. Tear eye. That one. Well, the guy sorry now. No, I don't tell the guy sorry. Na wetin him buy, na they give am. Okay, guys, thank you very much for watching. It's your boy again, Adams Link and Local Man. Catch you next time. Peace.